Bokajan rongsopi kachekoi not along kedo Karbi arong abarim nai Bormanthi Bey arong along Bhomti arni adap apor pen rongni chelangpet pen rat atum kepangthir asai kedeng abirta ripdunlong. Bormanthi Ove Kimi KCS unit lapen Than Rongker Karkli Committee lapen nimarli atum chelangpet pensi labangso asai denglo. Labangso kepangthir asai along SGB Borsing Bey, Sar-et Inghi, Deben Bey, Semsing Ingti lapen Rina Inghipi atum chetongdunsi ardi pidun. Labangso kepangthir asai kedengpon lake kevangji Thangthang niphai 5 arni lake Karbi Than Rongker arni kepamanponji aphansi jasemet sai dengpon pusi pachini. Athe labangso arni adap pen karkli ajamek doji lapen aphi kecho kejun ta doji. Laso ahut kethe kiding atum ta anparta kachophapon kepado lapen laso along penang an rat atum kachetongdunji lapen labangso arong along isi keprekjek kethekpon long lake dhorom chipupepin pensi kechole prekjam sitame sai keklem along kacherap kachetodun thekpon longlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.